Again. Yes, bagsak. Wala, number Perez. Perez to Perez. Ulan. Rivera to Soriano. Rivera, taga ng Batasan. To Soriano, 10 to shoot. Still by Perez. To Mister As. To Perez. Rivera to Soriano, to Lopez. Wala, rebound by. Mister As, jersey number 7. That's your first personal foul. First two, Matthew. Balik to Soriano, Soriano, tumama ng tres. Wala. Still by Soriano. Soriano, 2 points. Perez to Perez. Perez. Jersey number 21. Rivera. 2 points by Rivera. Rivera, Soriano, to Soriano, 10 to shoot. Soriano, wala, rebound by Perez. Perez, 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 Perez. Foul by Rivera, jersey number 24. That's your first personal foul. History. Binigay kay Vizcaras, nagtatawag ng bola. Vizcaras to Perez. To Vizcaras. Vizcaras. Soriano. Soriano, sumalaksak. Muñoz. 2 points. Vizcaras, Vizcaras. Osorio. Soriano. Soriano. Cruzado. Wala. Rebound by Perez. Perez to Perez. Out of bounds. Rivera to Soriano. Soriano to Martinez. Wala. Rebound by Perez to Visperas. Steal. Rivera strikes. Foul. Christian Kensky. Second shot. Star open. Perez. Perez, tumira ng Perez. Tumira ng Perez. Perez. Perez, good right by Perez. Time remaining, 4 minutes and 47 seconds. Rivera. 2 points by Rivera. Visperas. Visperas, sumalaksak, binigay kay jersey number 7. Wala naman tayo. Visperas. Visperas. Time remaining, 4 minutes. 4 minutes and 13 seconds. Rosario, tumira ng tres. Wala, rebound by jersey number 4. Visperas. Visperas, sumalaksak. Rebound by Soriano. Soriano, Rosario. Rosario. Rebound by Perez. Visperas, dumiskarte. Binigay ng steal kay Perez, sumalaksak. Steal kay Soriano. Soriano, 2 points by Soriano. Visperas. 11 seconds shot clock. 11 seconds shot clock. 2 points. Rivera to Soriano, to Soriano. Soriano. Soriano, tumira ng tres. 2 points. Perez, traveling violation. Time remaining, 2 minutes. seconds left to. 22 all. Time remaining. Ay, 23-22. Jersey number 30. Last 23 seconds. 16 seconds shot clock. Soriano, tumira ng tres. Wala. Last 18 seconds. Last 18 seconds. 10 seconds to shoot. 5 seconds. End of the first quarter. Score, 23-24. In favor of 456. Start of the second quarter. Who's running? Jersey number 2. Palpasa. Jersey, jersey. Pinabasa to Solino. Solino. Two points for Solino. Jersey number 7, Don Vista. To number 30, Perez. Rosales, Rosales. Number 30. Rosales, number 4. Jersey number 4, sumalaksak. Spin. Sino to, Divera? Divera, sumalaksak. Pass. Pass, pass. Pass, pass, jersey number. Rosario, wala. Iba na Perez. Jersey number 4. 7 minutes and 35 seconds. Mister Lucas. Wala. Rebound by jersey number 22, Nagasa. Nagasa. To the ball. Rosario sumaksak. To jersey number 7. Jersey number 11, that's your second personal foul. Substitution. Score, 27-30 in favor of Team Green. Miss Perez. Miss Perez to Reynan. 2 points. Time remaining, 6 minutes and 35 seconds. Nagasa to Perez. Steal. Perez to the shot. Rivera. Tumira ng tres. Substitution. Foul by jersey number 40. Mayo. Substitution. Jersey number 7. Diskarte. 10 to shoot. Miss Perez to the line. Sino ang babalik? Sino? Perez. Perez is good. Who's got it? Jersey number 6, Rosario. That's your first personal foul. 14 seconds shot clock. Miss Perez, tumira ng tres. Wala, rebound na. 5 minutes, 5 minutes and 10 seconds. Soriano. Soriano, tumira ng tres. Wala, rebound na Miss Perez. Jersey number 7. 10 seconds to shoot. Soriano. Ayan, rebound by. And remaining 4 minutes and 8 seconds. Perez, tumigil, Perez. 2 points na pala. Time out, Team Green. Perez, managsak. Bigay kay Soriano, out of bounds. Jersey number 3, jersey number 4. Jersey number 4, Esteves. Jersey number 21, Perez, that's your first personal foul. Rivera to Soriano. Soriano to Merano, Perez. Wala, rebound. Esteves to jersey number 7. To Perez. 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 Soriano. Crossover. Sumaksak. 2 points. Time remaining, 1 minute and 35 seconds. Time to shoot. Miss Perez, jersey number 7, wala na po, Perez. Perez again. Time remaining, 1 minute, 5 seconds. Perez, to jersey number 4. To Perez, 10 to shoot. Perez. 2 points, Perez. jersey number 7. Foul by jersey. Jersey number 11. That's your third personal foul. Soriano. Soriano. Offensive foul by jersey number 23, Soriano. Last 24 seconds. Jersey number 4, foul. Foul by Rivera, jersey number 24. Rivera, that's your second personal foul. Posto. 15 seconds. Soriano. 10 seconds. 10 seconds. 5 seconds. Soriano. End of the second quarter. The score, 52-30 in favor of Team 4567. Start of the third quarter. Rivera. Rivera, jump shot, 2 points. Mister Pass, jersey number 4, 2 points. Rivera to Soriano. Soriano, Soriano, 2 points. Pass to Perez. Perez, 2 points. Rivera. Soriano. Soriano, Perez. 3 points by Soriano, jersey number 23. Esperas. Esperas, Tunyay. Substitution. 10 seconds to shoot. 10 seconds to shoot. Foul by Soriano, number 10, ay, 20. 14 seconds. Soriano. Jersey number 5. Substitution. Substitution. Time remaining, 7 minutes and 49 seconds. First shoot. Wala. Second shoot, that's good. Pass to Perez. Perez to Esperas. Esperas next. Perez to Perez. To Garcesa. Esperas. Rebound by jersey number 20 to Senior. Senior to Rivera. Soriano. 10 seconds to shoot. Soriano. Soriano. Esperas. Esperas. Jersey number 4. Sender. Time remaining, 6 minutes and 38 seconds. Jersey number 20, warning. Perez. 10 seconds to shoot. Perez, Perez. Perez, Perez, Jersey number 20, Soriano, that's your fourth personal foul. Substitution. Jersey number 7. Miss Barak. So, second personal foul. Substitution. That's your second personal foul. 14 seconds shot clock. 14 seconds shot clock. 10 to shoot. Rivera sumaksak. Two points by Rivera. Esporas. Back to the ball game. Time remaining, 6 minutes and 50 seconds. Esporas. Time remaining, 6 minutes and 30 seconds. Soriano. Soriano. To Soriano. Soriano to Rivera. Rivera to Soriano. Foul by jersey number 21. Second personal foul. First, first. To jersey number 4. Jersey number 4. Foul by jersey number 2, Soriano. Time remaining, 5 minutes and 35 seconds. Let's go, let's go. Rivera to Soriano. Soriano spin. Iningil kay Soriano, Rivera. Rivera to Perez. Perez. Perez to Perez. Perez to Perez. Perez to Perez. Jersey number 2. second personal foul.